Esta hermosa noche. ¿Escuchaste eso? Hola, Luisa Valiente. ¿Dónde estás? Estrellita, estrellita. La primera mucho trabajo. escuché. Yo te pido, yo deseo una pizza de gustar. Comí mucho azúcar esta mañana. ¡Ave maniática! ¡No escaparás de mí esta vez! Ese es mi tesoro. Ustedes tienen de casa. Somos extraterrestres de una galaxia Era distante. Mi tiempo para nombre dos, es no para Lóbulo. tres. Y además debo Y traer yo soy God. Nos enviaron en una misión para llevar un terrícola a nuestro planeta para estudiarlo. ¿Te gustaría ser voluntario? ¿Y habrá pizza? No, pero sí habrá experimentos. Y sondas. Y tal vez una pequeña disección. Ah, gracias por la oferta, pero acabo de recordar cuánto me gusta mi anatomía intacta. Era tiempo para dos, para no la para otra. tres. Y además debo traer ¡Alto posible espécimen! Tal vez para la otra. ¿Qué hiciste? ¡Alto posible espécimen! Era tiempo para la oferta, pero acabo de recordar cuánto me gusta mi anatomía intacta. Tal vez para la otra. ¡Alto! Ups, cayó el árbol. So good. I don't like this. I really don't like this. Is he still here? Baldy? I really don't like this. Is he still here? El viejo truco de la pizza. ¿Cómo así se pueden penetrar? ¿Por qué no se daño? ¡Soy el rey del mundo carpintero! Pero los invito a que se refresquen un rato. Nos relajamos junto al ¡Vaya! ¡Genial! Todos los niños querrán uno para Navidad. ¡Ahí está! Iniciando la captura. Esto será divertido. ¡Wow! Por aquí, hombre de hojalata. Mira lo que hiciste. ¡Parece un accidente! ¡Eres agüetero! Lamento eso, amigos. ¿Dónde nos quedamos? Oye, por aquí, bolsa de tornillos. ¡Ah, ¡ya basta! ¡Se acabó el extraterrestre educado! ¡Le dimos! ¿Es lo mejor que tienen? Si quieren me pinto un tiro al blanco. ¡Ah! Tararara, tararara, tatarara, tatara.
Un poco de privacidad, por favor. ¡Ay! Lo siento. Discúlpenos.